no lawm, pab ntshai kab mob corona na. Sib tw khiav tuaj mus rau puag nram Nab Qaus lawm, khiav tuaj mus nkaum na. Cov me nyuam no coj du lug tuaj mus na, tag no pheev no tom no tib si na. Vim lawv sib sib dag tias muaj kab mob corona no ces cov no mus ib tag hmo 12 moos mus yuav qe los noj. Ces hnub no caij tsheb ob tog tuaj mus, tuaj mus nkaum lawm cov na. Tab sis txoj kev sib dag no nws tsis zoo dag yom, yog li ntawd sawv daws thiaj li tau rov qab sib hais dua, ces thiaj li xam pom tau tias nws tsis muaj tseeb na yom. Hnub no na, phaj Vam Npis peb tuaj mus na, ces no khiav tuaj pais ua teb thiab tuaj mus luaj teb no na. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no zoo siab tau rov qab ntsib nej nyob rau saum YouTube yom. Hnub no kuv yuav los coj nej thiab peb sawv daws mus ncig saib peb tej zej zog los yog ncig saib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas tau ntshai txog cov kab mob corona virus na. Yog li no hnub no kuv coj nej mus saib tias seb lawv ua li cas lawv ho ntshai, lawv ho khiav tag lawm. Vim nyob rau hauv peb Nplog teb no peb tau hnov tshaj xov xwm los rau hauv kab xuas xav thas las nab xus, lawv tau tshaj tawm hais tias nyob rau tam sim no Nplog teb no muaj nav thoob thiauj kis kab mob yog peb leeg nyob rau lub sij hawm tam sim no na. Ces ua li no thiaj li ua rau tsoom niam txiv los yog cov pej xeem sawv daws tau ntshai, thiaj li tau khiav tawm hauv vaj hauv tsev mus pw nruab liaj teb. Ib txhia kuj tau kaw tej hab muag khoom tej txhawm rau qhov kom tsis pub muaj neeg tuaj, tsam pliag muaj kab mob ho los kis rau yus tsev neeg. Ces yog li no thiaj tau muab tej tsev los yog tej kiab khw kaw tag, mus yuav ntaub coj los npaj tiv thaiv kab mob lawm xwb. Cov khiav mus nyob rau nruab deg mus pw nruab liaj nruab teb, mus nyob rau nruab deg na, mus pw rau nruab liaj nruab teb tib si na. Yog li ntawd thiaj li ua rau sawv daws tau ceeb tau ntshai na, lawv sawv daws khiav tawm tag lawm. Peb Hmoob thiaj li tau ua kev cai txhawm rau qhov tiv thaiv na, ua li txhos tej tshuam nplooj los txhos cov zoo li no na. Khi khaub hlab daj khaub hlab liab rau los yeej muaj tib si na. Muaj qee thaj tsam lawv tsis muaj neeg nyob vaj nyob tsev tas li lawm, lawv muab qhov rooj kaw tag vim khiav mus nruab liaj nruab teb na. Tej tsev no tsis muaj neeg nyob tas li na, mus tsis pom leej twg nyob lawm vim rau qhov lawv ntshai ntshai ces thiaj li tias khiav mus nyob kom deb tsis txhob los sib phoom kom txhob muaj neeg los nyob rau thaj tsam ntawm no na. Tej zej zog no tsis muaj txog ib tug neeg nyob li lawm na, mus ncig txog qhov twg los vaj tse khoob ntsuj ntsuv na, tsis muaj txog ib tug me nyuam yaus dhia li lawm. Vim rau qhov tias ntshai dhau lawm ces thiaj li khiav lawm. Cov tsev no xyov lawv twb khiav tau pes tsawg hnub lawm na, los txog thaj tsam no tsis pom muaj neeg li lawm na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej los saib li no xwb, peb mam mus saib rau lawv lub zos sab tim ntej tid seb ho zoo li cas na tsoom phooj ywg sawv daws.